bolongi toksa bolongi toksa suso sajai pongbai khato tini boyar kuchang sibui surango khapangani nongbai malai toroi tongthuk mani bolongi toksa suso sajai pongbai khato tini boyar kuchang sibui surango khapangani nongbai malai toroi tongthuk mani bolongi toksa holong besero tui satui oro kucu hasitui musamui fai ani kapan mosana nai yo ani kapan mosana nai yo tai sabutui malai mahai nono bolongi toksa suso sajai pongbai khato tini boyar kuchang sibui surango khapangani nungbai malai toroi tongthuk mani boyar kuchang sibui surango khapangani nongbai malai toroi tongthuk mani